Bolje da je nema, nego da je ima, ovakve kakva danas jeste naša Srebrenica. Ni mrtvo ni živo u njoj boraviti ne može. Pod olovnim nebom, od olova zrak, niko još nikada nije naučio u pluća udisati. Iz nje bježi sve što ima noga, su kojima može i ima iđe pobjeći. Iz nje bježi sve i ono što niđe nego podzemlju crnu nema pobjeći. Pravoslavci bježe, pridošli i domaći. Muslimani bježe, domaći i pridošli. I koji je bio živ nekako ostao, otišao pa se vratio, ni jedne zime s ljetom nije sastavio, niti jednu jesen sa proljećem, nego je gledao da što prije opet iz Srebrenice ode. Šta je bilo komšija nam katolika, a njima je Srebrenica stotinama godina bila milo i prelijepo stono mjesto. Njihove dobre plemenite udruge otišli su odavno. Kano da su u svojoj mudrosti znali da će doći vrijeme u kom više neće biti dobre Srebrenice. Govore nam, 10 godina nam govore kako je u Bosni prestao rat. Uče nas i pisane nam upute o tome šalju, kako je u našoj državi Bosni i Hercegovini prestao rat i kako više niko ne smije gledati u prošlost. Zar oni uistinu vjeruju da smo živi mi koji ovdje stojimo i sa ovog mjesta govorimo tako kako da stvarno jesmo živi? Zar misle da se zove zdravlje? Zar misle da se zove razum ono što je u nama preostalo od negdašnjeg našeg zdravlja i razuma? Zar ne vide, zar ne čuju, zar ne znaju da smo mi, što nas je preostalo, mrtviji od svih naših mrtvih? I da ovdje danas njihovim glasom, glasom naših mrtvih, iz njihovih grla vrištimo i njihovim vriskom govorimo. Ne date nam da u prošlost gledamo, a mi u nju ne gledamo, nego ona u nas gleda. Vi kažete, u budućnost gledajte, a mi nju nikakvu i nigdje i nikako ne vidimo, niti vidimo da ona ikakvijem okom u nas gleda, a kamoli da nas vidi i o nama brine. Mi imamo sadašnjost u koju se ljudskim okom pogledati ne može. Mi isti od olova zrak u našoj Srebrenici, koje više nema, dišemo sa onima čije su oči, čije su ruke, čije su duše u našoj krvi ogrezle. I samo se oni mogu radovati vašoj komandi da u prošlost ne gledamo. A šta mi to drugo osim nje imamo? U šta mi to drugo nego u nju imamo gledati? Zar možete materi kazati da ne gleda sina? Zar sestri možete komandu slati da ne gleda brata? Uzmite nam oči, ali ne učite nas više, ne šaljite nam više takve savjete, upute i komande. Možda i jeste, kako vi kažete, prestao rat, ali je nama u našoj Srebrenici rat prestao malčice, dok se i same preko dana varakamo da je tako i da jeste prestao. Ali su u nas i ljeti i zimi, i već je 17 godina tako, prekratki dani, a duge i preduge noći. Čim se sumrak prvi javne, mi svoje kapije gvožđe mandalimo, da ne dođe i ne uđe onaj što je onomad ušao i došao, pa nam sve naše milo i drago od života rastavio. On nam danas mir u Srebrenici čuva. Kako da spava srebrenička majka? Čijim oči sklopi, eto rata na vrata.
Eto one sekunde u kojoj je vidjela kako se pod četničkim nožem rastavila od vlastitog tijela glava njenog sina. Samo joj se ponekad od 1000 u nesenici proučenih jasina smiluje dragi Bog. A san kad joj na oči spusti, ona u snu sve sastavlja glavu sa tijelom nesahranjenog sina. Kako da živimo sadašnjost? Kako da u prošlost ne gledamo? Naša sestra jedna ima, među nama ovdje nije, a jest živa. Grob je sebi napravila od jednoga ovdje u Sarajevu stana. Prozora ne otvara, kroz njih pogledati ne smije, a kamoli na ulicu izići. 4 je djece izgubila. Ako bi na ulici ikakvo momče ili djevojče srela, pa joj koje od njih, na koje od njenih zaličilo, srce bi joj prslo u 400 komada. Je li to mir? Da li tako prestaje rat? Kad zašuti željezno oružje, a do neba vrišti materino srce. Kad zlikovac promijeni košulju, pa u njoj pod našim kućama i našim penđerima, u našoj Srebrenici čuva mir. Vama jeste vaša, a nama nikako nije naša prošlost prošla. Niti će proći, niti može proći, dok olovno nebo od srebra Srebrenicu našu prekriva. Dok pod njenim od olova nebom olovni zrak i olovne od zraka zalogaje dišemo i gutamo s onima što jesu promijenili košulju, ali srce pod košuljom i u srcu mržnju nisu mijenjali, niti misle mijenjati. Vama vaša jeste, nama nije naša prošlost prošla. Nemojte nas vraćati. Nemojte nas vraćati u tu i takvu od olova Srebrenicu. Nego barem na tren jedan. Pogledajte gdje vam se u dušama, po knjigama zagubilo zrno pravde i istine. Ako u svom srcu barem jedno od pravde i istine zrno pronađete, od dobra i srebra, srebrenu i dobru ljepoticu Srebrenicu, Srebrenici vratite. Mrvu pravde i zrno istine pronađite. Srebrenicu Srebrenici vratite. A mi ćemo se uz Božiju pomoć što žive, što mrtve odmah u nju vratiti. Neka se uz Božiju pomoć sastave i smire sve od svih vremena srebreničke duše i duše ove naše žalosne i mrtve, živim dušama svih naših mrtvih.